Көрөрбүнэн кэтээри гынар этим Итинник эҕэрдэ сурук уонна знак туттарыллар Сергея Мария Петровнаҕа. Екатерина Ивановна, знак уонна бу ити удостоверение уонна эҕэрдэ сурук. Россияға Молоххо иирбит Россия норуоттара ыраахтааҕыны үтүөхсөр, ыраахтааҕыны хамнарар улуу гражданскай сэрии тэрийбиттэр. Ол хабыдыала биһи дойдубутугар эмиэ баара. Ол курдук биһи дылы барбыта. Онон биһиги улууспутугар Былаас буолуон иннинэ нэһилиэкпит Бу биһи ордук айылҕа түбэһиннэрбит дьонобут. Биһиги дьиэбитигэр Бу 25 сыл 900 сылтан төрөөбүт дьон Күндээн аҕыйаатыга 25 сыл Манна бааллар ити холкуй сүгэн көтөҕөн сэрии аҕаларыттан бүтүөр дылы ону ааһа дьөктү үлэлээбит дьоннор бааллар. Ити сылдьыбатах уонна ити Йолкон даатылуу бэйэм даҕаны. Би дьэ биэтэргэ дылы өйдөспөтөхпүт иһин да аччык буолуо. Өссө Дьэ бу киһи көнөлөөн ити эмээхиттэр билигин эмээхиттэр аатыллатын Мария Прокопьевна Настаа кэтиэлээн эмээхиттэр син баҕа эрэ сүгэн көтөҕөн холкуоһу дьэ аҕалбыт. Биир даан аҕыйаатыбыт биирдэ аахтахха манна олохтоох ылан уонтан да тахсыгыйда. Кырдьаҕастар торопуун, мен, баар, өгүөн киппирэбис уонна Ньукулаа орохтон үөрэххэ Ньукулаа хаалбыт кэлин уһун баттаһын үлэлээн. Ити Биһикиннээх ходуһуммут дьэти барбыт үөрэммэтэх. Оттон үөрэх үөрэх тугурун үөрэххэ сылдьаннар Өссө дьолун үөҕэн үөрэтэр билигин биһи Köprü köprü. Не сыллаата атта он келбите учаасаппатан оҕоһунан Михаил Николаевич, бу биһэтти бэтэрээннэр ааттаахпыт таһааспыт хааттыскабыт тоҕо ылала ханныгын аллары Бары булманы. Урут киирэн эмиэ көрбүтүм Она быыка ола хааттыскалар бар. Киһидиктэ көрөллөр баҕар уһан дьон. Үрбэккэ көрдүмээхинэ. Көрдүмээхинэ. Тугу яаны то дьөйүөн яаны. Тугу оҕо. А тугу яаны. Э, бар болумна. Бу баһары бу Э, бу баһары. Васильев говорит, боевые награды действительно делали. И да. Бу бааллар.